Na khan na, I ma like one day. I khian mẹ la. Otọ ẹre gu mwẹ. I yi ku, I mwẹ sunu mẹ te eva. Mẹ gha rre gi mẹ vbe ughe egbe vbe a mu picture. Mẹ ye. Okhian na wẹ ne ẹvbo na ye a, I want to, epa fuel no dey o, diesel no dey o. Ẹvbo ni, I mean rest of mind vbọ. E Nigeria ma ne emwa ni rre Nigeria because iran dey used to the system nẹ. Ọ wẹ ke ẹvbo ebo rre owa ya cope with Nigeria. I look it, e set him, emwa ya ni yo, ni bun 6 feet ya ni ye. Brother, you no know how Wesley, you no know how Wesley be. You no know how Wesley be. Eh? Baba, mẹ ma la re wa lẹ re o, ilẹ rẹ wẹ gbẹdẹ o, iyo, ke ya yo, my brother, money no be everything. Honestly, another way foundation is very important. E get where you go go now, my brother. E get where you go go now, eh? Where you go enter, eh? Men go regard you, women go regard you, everybody go regard you well. Wetin ye Nigeria game, baba, baba, ima so water na. Baba na, but when I get boy, when I get father, egbe ma vuọn mẹ te mẹ. Avie no gie wa rre tẹ, ne emwa ni rre ma, yes, emwa ni rre Nigeria, they are good in that side. Emwa ni rre ma vbe good in the dia. That's the truth. Because emwa ni rre Nigeria, I wey they are doing good. I iye wo wa mi ani, wo wa ya bọlọ. But nothing like a life ẹvbo ebo, ẹvbo ebo na ye mẹ rest of mind sẹ. Ọ gha mwẹ ima kpa nọ yo owa at the age of, after retirement, at the almost 70. Ọ gha mwẹ owa emwa na, you know. So iran vbe ọvbokhan na do divorce. They were having a issue. The man na wẹ irẹn ho ne iran rrie owa. Wẹ gualọ mama, epa de te nu wẹ ta na, 'cause epa ere ma re machine. Ọ na wẹ ne irẹn ho ne iran rrie owa, ne iran settle down and all those things. The woman na wẹ irẹn yo, because if irẹn ghi mwẹ ọse vbe evba ni, ọse iran fẹ, iran fẹ rre ẹvbo ebo, irẹn ya ru. So that's now lead to the divorce. Iran finally do divorce. The man now went back home. And the man na ni, ọ gha mwẹ small high blood pressure. It was not too high. Ọ na vbe mwẹ a diabetes, you know, type 1, type 2. Ọ i so wa na do a khuọnmwi, you know, the hospital vbe rre. Do you imagine that they were selling him fake insulin, fake one? Fake one. Only in Nigeria for you. Ọkhọ ne u gha mwẹ millions of your money, u ma na travel out of the country for medical checkup, they will sell you fake paracetamol. That's Africa for you. Evba ni wẹ wẹ ne imẹ do a rrie, ni imẹ ghe iyọ. Uwẹ ya wẹ sample, ọni ọ tie ne ima tie sample. Ah, baba, mi sẹ ma sọ ẹ. Mommy, eri mẹ kiti re wa, epa re wa ni ya gba epa ta, mẹ wẹ eri mẹ kiti. Ọba Brescia, eri ma president of Kenya ni pa ka gbẹn yẹn nẹ, mi wa gbogbo khian nẹ Mister Clinton. Mister Clinton la mẹ, wẹ mẹ ma rre evba ghẹ ne u ya la dun, mẹ bẹghe ya si vbe kọ nọ. Mister Clinton, wa tọ. Aye ẹgbẹ. Ogbẹ vbe ọ ye ẹ? Wa tọ ẹgbẹ, a tọ baba. Kada, kada, wa tọ. You are blessed, Iyaro Ojo. Emwi ya fẹ ne uwa ta sin, I wa danmwẹ ehia. My brother. Uwẹ? Iwẹ ne paka, okay, wẹ guan, wa guan ne pa guan yọ. Okay, wẹ carry on, wẹ guan yọ. Okay. Iwẹ ne ya fẹ ne uwa ta sin, I wa danmwẹ ehia. Okay. Ne I ka rhie te, ne a ka ya suẹn sin ọghe concerning okhuo, wẹ iyobọ ne ọmwa vbe hia ni. Ne a ya bu agbọn tua agbọn, ẹghẹ ima vbe uwẹ na, ima na ye do aro ne ima do a fi emwi ne ọ bun werriẹ. Ne a ya bu agbọn tua agbọn, a ma miẹn ẹghẹ ọkpa nẹ, okhuo ma ya ru iyobọ ne okpia vbe agbọn na dẹ. Okay. Ẹghẹ avbe erha ima vbe iye ima vbe ẹghẹ nẹdẹ, ẹghẹ ne a na wẹ tama ugbo vbe ẹghẹ nẹdẹ, avbe iye ima, ako ne avbe baba vbe fian ni ye, ako ni, iran vbe rhie emwi ekọ ne ọ rrọọ, e baba a werriegbe vbe ya le evbare na. Erha ke igho mu nian. Danmwehọ mwẹ, danmwehọ mwẹ, brother. Erha ke igho mu ni yua, emwi ne uwẹ ta na na ọ si mẹ egbe, ọ wa rri mẹ egbe. Danmwehọ mwẹ. Iyobọ na, danmwehọ mwẹ, ikpian obọ ọkpa mu irhu vbe eto. Wa wa vbe mwẹ asan ne okpia, ọ na gha re wọrọwọrọ. Mẹ ọ ta okpia mwẹ ghe, ma zẹ ne ọvbokhan, ma zẹ ne uwẹ, agbọn ma gba nuẹn. Ọmwa na gbọn a lu igho na. You understand me? Igho na na guan kan na, it can come from anybody. Ọ ma miẹn uwa ghẹ, e family eso rrọọ vbe okhian mwẹ igho sẹ a oghian. Okay. Thank you, Mommy Vivian. You understand what I'm saying? Iji, ọ ye vbe wẹ ne ẹvbo ebo na ye, ne I ka khama wẹ ne ẹvbo ebo na ye. Ẹvbo ebo na mẹ kpẹ nẹ vbe almost nothing less than 30 years, ẹ i gbe vbe ẹvbo ebo na. You understand me? Then so, wẹ na gha re family man, mẹ ọ ta a family man, ọ bu ẹzẹ family man. A single man ẹ sẹtin bu ẹzẹ family man because wẹ ma have experience vbe anything family. Wẹ na gha winna, Ọ ye wẹ ne ima gele ta ẹsin, wẹ gele miẹn 1500. Esagiẹn ọkpọ rhie vbe gba ẹguọguọ a. Ao. Vbe 1500, wa ya koko ọmọ nẹ, u do ya pay igho owa, u do ya pay igho ukpa, u do ya pay igho gas. Vbene ọvbokhan uwẹ ma na winna, there is no way ne uwa ya meet up. Esagiẹn ọkpọ rhie gba ẹguọguọ, ọ ma dey possible vbe planet na. Ọvbokhan uwẹ na winna, wẹ na winna. Evba na na i do a si uhunmwu koko, a ya move on. Ọkhọ ne u ye vbe a lele Caritas ni na kha ni, how long are you going to, ne u khian ya lele Caritas? Egbe a wẹ ne ọ rhie babo nọ ọmwa na rhie na ghi tuorre. E Caritas, there is a time wẹ a vbe yo sẹ iran reject wẹ. Agbọn na na wa ye na, my brother, a wa ru iyobọ ne egbe. Obọ na sa mẹ ku obọ na, obọ na sa mẹ ku obọ na, e family ya move on. Especially ẹvbo ebo na ni ma wa ka abọ wa ye na. Ẹ mwẹ salary wẹ wẹ ne ọ digba sẹ, ẹ gberra 1500, 1600, erriọ sẹ. Wẹ pay igho wa 700, u pay igho ukpa, u pay igho gas, u pay igho amẹ. Igho ma fo. Vbene a guan kan nẹ, iwẹ rhie evbare vbe school. Every month a mu ebi iwẹ rre. Ugbẹn sẹ, iwẹ eha na, wa te a pay nothing less than 300 to 400 euro. Ne uwa pay. Please, let's power tap. Now, everybody should power. We need You understand what I'm saying? Then so, for that simple reason, at 60, ọghe ọvbokhan uwẹ ma na do deba, ọvbokhan uwẹ ma na winna. There is no way ne uwa ya meet up. Ẹ vbe wẹ na ta ẹ. Akọnnọ ọkpan wa kpan ye ma ma. Hey, ọni na gha ru obọ ọkpa vbọ. Obọ ne ogieva concerning ne ima i vbe ta na wẹ Mami Daisy. Emwa ni rre ẹvbo ebo. Ọ ye vbe, ọ mwẹ wẹ ne dad ọghe ya reason emwi vbe agbọn na ni ima ye na. First and foremost, emwa eso rrọọ na, iran khama wẹ wẹ, e Germany iran like sẹ, e Germany ọ ma sẹ, e Swiss ọ ma sẹ, e Spain ọ ma sẹ, nọkpa ma sẹ. Ọmwa vbe wẹ ne imẹ ye, mẹ lẹ ẹvbo ebo ya lẹga nẹ. E country na ya gie Italy, ẹre Europe. Wẹ ne ima ru wẹ guan na, Italy has the highest family people. God bless you for that one. Ọdọ amwẹ, iran rre owa ọkpa, ọ wa gha ọdọ amwẹ, wẹ na vbe rhie ima vbe iye ima ya live vbe ẹdẹ nẹdẹ. Italy ọna i common sẹ. A single mother exist mwa. You understand what I'm saying? And e Germany, mẹ ọta na mu e Germany ni mẹ. A mu owẹ hẹ mẹ vbe izo, imẹ emwi ne a ya ru. Because wa ya, ma ne emwa ni bun, ma ghe side igho. Emwa ni rre Nigeria, iran gele mwẹ igho wẹ ne uwa ta ẹre vbe aban. But ẹ ya rre free country nọ ma, my brother. Because a ra gbọn rẹ sẹ degbe emwi a ye. Ẹvbo ne uwa na vbiẹ, ohan gia vbiẹ. E Germany value igho, iran ma value ọmwa na agbọn. E crime ọkpa rrọọ ne uwẹ a ru vbe Italy na, wẹ na ya mwẹ ọmọ nẹ, a i deport wẹ. A rhunmwuda ọmọ ni, a temper justice with mercy. Ẹdẹ ne ọvbokhan uwẹ ke suẹn a hanmwa, wẹ miẹn favour nẹ vbe obọ Italian, erriọ a ya rate e country ne ọ ma. Ghẹ side, a wa ghe side igho ne ọ rrọọ, ghe side igho ne ọ rrọọ, ghe side. E country ne uwa ye, egbe ọkhọ wẹ. U mi gbe vbọ, u mi mu vbọ, u khuọnmwi vbọ, u vbiẹ, u rhie ọrre vbe ẹghẹ ne a ya khọn wẹ. Erriọ a ya rate country. Ma vbe uwẹ, uwẹ ma mwẹ igho ye uwa, igho vuọn owa, igho ni ohan gu wẹ. Wẹ a babe egbe, babe gbe vbe asọn vbe avan, igho ye ni khian. Alisha. Ọni igho na, ẹre a ya rate country ne ọ ma rẹn. You understand? Ọkhọ ni iran mwẹ ẹvbo vbe Nigeria ni, ẹvbo na ye ya gie ẹvbo ebo. Ẹrọ. Wẹ a lovbiẹ vbe ẹvbo ebo na, u fianfian mẹ, erriọ ọmwa do gbu a yu owa. My brother, ọghe ẹvbo ebo ne uwẹ wa ta na, oviẹn vbe gbe yi, ẹvbo ebo. Vbe ọ re benefit ne uwa ya miẹn vbe ẹvbo ebo na, de emwi ne ọ re benefit ne uwa rrọọ? Ipa wẹ a rrie owa nian. The only benefit ne imẹ bẹghe mwa, the only benefit, ọ sẹ na winna ne iran, ọ sẹ ma na winna ne iran. But you pay tax na, but you no pay tax. Gbe wa wọ, my brother, wẹ ya sẹtin vbe winna ne iran. A wa gba nọ wẹ. And wẹ ya sẹtin vbe lovbiẹ viọ rhunmwuda obọ ọkpa, erriọ agbọn na ye. Wẹ ma na vbe winna ne iran, wa vbe ya winna ne iran. Emwa ni bu wẹ winna kpa wa rre, they are misquoting me na wẹ maybe mẹ ọmwa ne ọ ma na ta emwi ne ọ gba, ọ na ta emwi ne ọ gba. Emwi ne imẹ try ne imẹ tama uwa wẹ, emwa ni bu ni wẹ winna kpa ye owa rre, vbọ ye uwa sẹ iwinna uwa, ne uwa na ya winna lele ebo? That's the question. Iran ma miẹn igho ya establish ẹre na. Ni answer wẹ, wẹ. Emwa na re Nigeria, wa na wa kan owu iwowo, usun emwi. Iran gha sẹ ẹvbo ebo. E procedure vbe ya wẹ clean because wẹ, emwi rua ne iran need vbe obọ ẹre, maybe ẹ i ebe, maybe emwi eso rrọọ, eso rrọọ wẹ ne uwẹ rhie egbe do ye school. You understand me? So, maybe wẹ iran tie iwinna ne iran ru ẹre, but a condition rrọọ, and a condition ne u ke do miẹn, ọ take a time. Ọ ye na vbe ne Germany ye nia. Exactly. Germany, you can't just go and do care. Ẹmwata nọ. Iran kpo ni san. But in UK one now, you can easily do it for training purposely. So, emwi eso rrọọ nọ, they are still using it. Ẹdọ igho ya dẹlọ, ẹdọ establish nọ wẹ ni ọ ke to ha winna. Ẹmwata nọ. Ah, ọ ma wa re ne wa de fun, ne wa winna, vbe ọ na miẹn ne ọ ya winna obọ. That's true. Ẹmwata ni khin. Emwi na ni wẹ gbe na ghẹ, iran tie ghẹ, ejita ni wẹ gbe na, wẹ na register, wẹ mẹ tu ya pay tax yọ. Wẹ ya register. That me register, me na pay tax na. That me ma register, me ma tie akpẹ lele ya khian. Ẹ ti wẹ like ne Nigeria, a rhie enu wẹ vberriọ ni. A rhie enu vbe na kpa. Ivbi ẹmwẹ vbe Nigeria, a na ma, a na ma. Ema na wi winna eva yẹn wẹ, winna eva. Why are you not going with the Mercedes Benz one? Nana mi wo the tara, because this is how is entertainment. You can do it anytime. Yeah. When I establish your Mercedes ni, we ya winna. A Mercedes ni, can you get money? I will get one anyway. They asked me to pay 6,000 euros. You understand? The other people asked me to pay 700,000 euros. 7,000 euros, I mean, 7,000 euros. Which that money ni I no any pay ni. Number one, e camp ẹghẹ ni, e re camp, e re anything. I only rent one room from somebody, which is one single, let me just put it that way. She's not a single mother, but she's a single mother. Let me just put it that way. So, like that for that. E wo big up ba, e na rent owa vbe ẹghẹ ni, which is one room. E ya rent ni a khama wẹ kpa e camp rre. You understand? So, which before you can buy your one rre, they do a joke with the Nigeria. You understand me now? So, e really live a life. Although, agbọn ya ọkpa o, ẹhẹn, agbọn ya ọkpa, but it is very important for we to always open up and say the truth every time. So that we, eke ne ima rhirhi a rrie, ọ vbe a lele wẹ khian, ọ gia vbe a ta lele wẹ wẹ, amen na, erriọ ya live life ọghẹ, amen na, erriọ ya live life ọghẹ. Emwa ni ghi ma emwa na nian, there are 80 something people watching us, 80 something plus watching us live. Ima ke ne emwa ni bun keghe mwẹ. You understand now? So that is life for you. We are told in Anasi, those on the comment section will also be the one to comment and tell you if But you are too full of pride, that's all. Nothing like pride. Wọ́n gbọ́dọ̀ máa sún iná pa ni. Leave entertainment issue. He answer wẹ nẹ ba na. Ewo, eke ni ye ma, iran wẹ ni go ye school yọ. Pay 7,000, no pay 6,000. Yes, iran wẹ ni go ye school yọ. School iran na wẹ ni pay igho ni. School iran na wẹ ni pay igho ni. Ena wẹ no. But because you don't have the money, say una stop ẹ. No, it's not because I don't have the money. You are misquoting me, ma. You are misquoting me. It's not because I don't have that money. The thing is, when we na ni nẹ vbe Nigeria, I vbe ye school ẹre. Do you understand me? You cannot expect me, okay, the only thing they could have tell me, okay, now we na way, let us give you something, no, okay, on a imoto na ma, we want you to fix this car. Very shallow brain. You understand? That is what is supposed to do to me. Thank you. Thank you. Then I have to pause. Then I have to pause. I have to pause. Epa, wẹ vbe kpẹnẹ vbe ẹvbo ebo, if you are living in Roma, behave like a Roman. You cannot use a Nigerian certificate to go to school. Because that money they ask you to pay is the money you need to establish that business you got to do. Yeah. Also, you are going to pay money. Una you don't have that money. That is why you left that route to go entertainment. Entertainment is very easy because wa pe the show. Ọmọ agbe, ọmọ awọ na, you can easily go with that. Ọmọ sẹ nọ pa ni aye. Because of that, a musician, a fast money raw, a fast money. Una rhie certificate wẹ ke Nigeria rre, iran de wẹ, okay, come and go to school maybe for 2 years. Yes. Eni ya fe wẹ ma unu wẹ una, ẹ wẹ na ya kpe guitar. Music na ni me. A guitar, a fast money no. Fast money olele. No, no, that one is not even, Eni na ma taba wẹ na gbe okpia invest. Vbene imẹ ye, mẹ na vbe gbe okpia vbene uwẹ ye, mẹ gu uwẹ invest. Wa iri yo jaze. Ije mwẹ, ekpokpia na. Ao. A fast money no. Ya wa ma ke ni wẹ. Iya, zẹri oya. Oya ni mẹ ma ni mẹ. Because sopi wẹ ya wa sopi. Mommy, Mummy, okhuo ọkpa rrọọ nian ne ọ ka do khama mwẹ wẹ, Imasuẹn, Mister Imasuẹn, lare. Ọmọ na le rae, ọmọ na le rae, uwe. Ẹ gba gbẹn uwẹ, uwẹ. You understand? Okpia, okpia ne ọ gele okpia rhie okhuo ye owa, ọ gba ọgọghọ khan rẹn. Vbene uwẹ ye na na, wẹ ti fi evba nẹ ọvbokhan uwẹ. Kakabọ, Ẹmwata. Ẹmwata. Ekpọnọ na vbe guan vbe invest at all. Ye profile mwẹ, ye profile mwẹ, wa bẹghe mwẹ. Profile, wa talking about your personality. Wa bẹghe mwẹ, wa bẹghe mwẹ, Your personality, you are too full of pride. Because I know myself. You don't know yourself. Wa vbe khan argue ba iwẹ, efun ọkpa wa ye. Bros, wa tọ vbe ọta ne u nọ ẹn ni, but Osanobua iran gu mẹ a rrie emwa very soon. Vbe iran ka ye? Iran rre owa. Iran rre Nigeria. Yes. But Nigeria ni wẹ wẹ ma baba, wa i gu iran dee, wa do wẹ ma na ya vbe iran vbe odọ. God bless you. God bless you very much. E Nigeria wa ma, ẹvbo mwẹ wa ma, Edo State wa ma. Ẹmwata bọ. U ma understand mwẹ na na. Ọ kẹkẹ wẹ ya vbe iran vbe odọ. Ma vbe uwẹ ne ọ rre ẹvbo ni ne ọ ke ẹvbo ni rre, ma ma. Ma vbe uwẹ na te fi unu ma werriẹ. Ma vbe uwẹ na te fi unu ma werriẹ. A wẹ ghe ebo, a wẹ ghe ebo wẹ wẹ ghe fada. A ta vbe nọ ye, bros, a ta vbe nọ ye. Igu wa rre emwa, ebo fo ni mẹ a dọyọ dọ iwẹ wẹ. Igu wa rre emwa, a ta vbe nọ ye. E brother kparọ na ne ọ wu about 5 years ago, na ivbi ẹvbo ọvbokhan rre emwa na. Ọ na, e family ọghẹe na wẹ na mu a die owa. But ivbi ẹre ni na for the past 5 years, iran ma ke emwa na kpa wẹ te iran mu flower ye grave erha. But de te iran bury ye ẹvbo ebo invest ye emwa na ọ vbe mwẹ owa. Or e family ọghẹe ma wẹ na mu a die owa. So every year iran mu flower ye grave ọghẹe. Ọ ke ne ima think wẹ. Ma ni vbe Nigeria, my brother, ima deceive egbe ima. Wẹ a vbe bẹghe emwa ne agbọn gba nẹ yan vbe nene Nigeria. Ivbi iran ya fẹ Western world ya ye. Iran ma ya rre England, iran rre America. Ne ọ viọ ivbi iran ye owa ẹrọ. A ma wẹ ima vbe uwẹ ne ọ ye uhunmwu gba mẹ rre, ma do wẹ ẹvbo ebo ima, a vbe ye ẹvbo ebo ya gie Africa. Ẹvbo ebo ima, ẹvbo ebo ima, wẹ mẹ sẹ. A vbe ye ovbi agbọn ya gie ovbi ẹrinmwi. Ẹvbo ebo ima, mẹ sẹ wa dẹ na, ọna do sẹ wa. Ọkpa ọse ma na mobọ vbe ima ifa. Ima vbe sẹ Nigeria da vbe do wẹ na do gbe mẹ gin owa. Ima vbe sẹ Nigeria de ne wẹ ya vbe ya vbe okẹ. My brother, u ma understand me na na. Oya ya si mẹ, brother. Wẹ emwi ne ọ sunu. Uwẹ da 1990. Years vbe ẹvbo na. Damian, my brother. 1992. Eh? 91. I ghi wẹ passport mwẹ. Ẹghẹ ne passport rated. Vbe ọkpan sisi. I na wẹ passport mwẹ 450 naira. Alisha. I khian kpa rẹn wa rre. Vbe 1991, 450 naira ya wẹ passport. I na bu senior brother mwẹ, senior brother mwẹ ni ọ fe ye obọ mu eso. Ọ wẹ vbe a ya vbe ẹvbo ebo. Ọ wẹ rubbish. Wẹ wẹ senior brother mwẹ na ni ma, ni ma uwẹ guan kan na. Ke irẹn ke ivbi ẹre ke ye America ya ya ghe ye, ne ọ gha khama mẹ ne imẹ ghẹ ye ẹvbo ebo. Can you get down? I call you twice. Irẹn ke ivbi ẹre America ya ya ghe ye, ne ọ gha khama mẹ ne imẹ ghẹ ye ẹvbo ebo vbe 91. E wa la rọ. Avbe iye ima, wa ya tọ, ọmọ, avbe iye ima ne ọ ma vbe guan, wa gie guan, and erha ima ne ọ ma vbe guan, I wa ya kevbe ne owa wa ya coordinate, u ma san, wa ya wa ya. Ma ya, ma de okay, ma wa guan yọ. Okay, okay, epa vbe guan yọ nian, epa erha ima guan yọ nian. Ọ ma guan yọ, gu epa yọ dukun, epa yọ. Epa la wo wa tọ kpẹ sa, I wa, sisa avbe iye ima wo wa de okay, wa ya tọ, la, epa vbe guan yọ sa. Erha mwẹ Clinton, wa tọ the Ọba of Brescia, wa tọ baba. Iyaro yo, my brother. Wa ya tọ. Ọ mwẹ eso ne iran send gu mwẹ, wa ghi get try ni rectify. Wa ya tọ, ilẹ, a platform ima na, avbe iye ne ogie, this is a platform great Edo to the world. Ima gu Ọba dọlọ Ẹdo yi, maybe wa miẹn emwi eso ne ọ susu ku egbe, ma ru saga, ma wa lahọ, I khama fans mwẹ ya, owa, ma resolve ẹre nẹ. Great members, avbe iye mwẹ vbe erha mwẹ ne ọ do tu na yi, ma ya na diko vbe uwẹ na, ma na si uhunmwu rhọkpa, iran rẹn emwi ne ọ sunu, but ma promise a word wẹ egbe vberriọ ghi ẹtin vbe egbe sunu platform ima na. Ọ khọn anybody wẹ iran ro ne iran ma, ne iran saga ima, ne iran ru emwi ne iran tie saga, ma i rrọọ ni, ma i re, ma i te ẹbọ ne ọmwa, ọ khọn ne ọ i kue aro imẹ, ọ ma gie iran khian. A wẹ te da la TikTok, izẹtin, ẹ i mọ wẹ ghe emwa ni ghe mwẹ nian. Uhunmwu na mu rre, ẹ i nọ. Obọ ọvbokhan wan, ọ wẹ ne I wan rhie evbare. Avbe iye mwẹ, ke ne I diẹn ke ya iye mwẹ, erha mwẹ, ẹ i ya ko live life mwẹ. Ne uwa lahọ, ẹmwẹ ne uwa do wa na yi, wa dọlọ ima, ẹ wẹ saga vbe emwa ni, wa vbe bẹghe, emwi, ugbe, emwi ọ dekan ugbe ọ ya sunu. But ugbẹn ne iran fi ni, ma na retaliate. But ma i vbe gbe down, ma ma believe wẹ egbe erriọ na ye sunu platform ima. Thank God wẹ, ma ọ ye sunu, members ima ye a de do a de ba ima wẹ. Iran ma miẹn egbe vbe iran na, a miẹn egbe avbe rubbish ni, rubbish mẹ tie ẹre. That is rubbish. Igbe ọvọ ọmwa, little one Osanobua rre mẹ, I'm okay. Avbe iye mwẹ, avbe erha mwẹ, wa ni bẹghe ẹre. Anybody na wa na, anything wa bẹghe for now, iran gualọ viewer. Wẹ ni, ẹre platform mẹ vbe Facebook, ọmọ, I mu egbe mwẹ erriọ ni yọ. Wa la, wa ye obọ gu ekhọe, vbene wa mu otu na khian. Today we are about almost 80 something now. Is it not a proud to us? Wa la vbe iye mwẹ, wa wẹ sẹ ma wẹ saga, a mistake. Iran do wu ima wẹ, but mama, ọ ya sunu. I believe wẹ the word, it can never happen. Kene uwa ni fian o, ya wẹ iran na o, wa ya kie rre vbọ. Ẹzọ ghi rrọọ, I don't have problem. Great Edo to the world, we don't have problem with anybody. Ma wẹ saga, ubẹ yin nian vbe yi ma wa dọlọ yi si nian. Mẹ rre emwa, iran wo wa do okay. Wa ya, ọba gha tọ kpẹre. Erha ima, ọ vbe rre emwa, ẹyẹn. E video le, ẹ na wẹ ne imẹ titi mẹ ọgbẹ na ki, but I gu ọmwa wẹ saga. Ọmwa wẹ iran vbe ya mwẹ wẹ saga, izẹ wẹ egbe wọ ẹre. A wẹ rhie eba ni hia, ya vbe miẹn vbe ẹdẹ wẹ ọtẹn mwẹ wẹ, imẹ, u ma yi mwẹ o. Mẹ ọgbẹ na ki gia rhie emwi kugbe ne usọ nian ni gberra nẹ. Vbene erha mwẹ Akobẹ, ne superstar mwẹ ye titi sẹ, a ye cast ẹre. Ovbi ẹre zẹ hu, ọ ne ye wẹ. 'Cause wa kpokpo ẹba ni government ni ya. Ọmwa nọ kpokpo, ọmwa nọ wẹ iran kpokpo Akobẹ, ọ ni wu nẹ, egbe gbe yẹn nẹ. Wa ya tọ, ne uwa la, ma sẹ obọ gie. Wu nẹ, my brother, wa sẹ odọ a. Baba, ma sẹ, la wo wo, I wa ta fua, wa la, wa carry on, uwa ya tọ, mẹ wẹ saga. Erriọ wa nọ, ne ọ do a ma, ne do a ma, na la ọnii, da dọghẹ dọlọ ni mẹ ọghẹ yi. U gha rẹn wẹ, u ka ru emwi ne ọdafẹn wẹ ma like, kere vbọ, ọdọkhuọn wẹ, okpia, u gha rẹn wẹ, u ru emwi ne ọvbokhan wẹ ma like, ọvbokhan wẹ a vbe a gu wẹ guan, wẹ vbe a rrie, brother, wẹ vbe a rrie na, wẹ ma rẹn wẹ, ọ wẹ two heads are better than one. Wẹ ọkpa kẹn wa ya te wa gbe ẹvbo. I don't know if you understand, my brother, because a pride ni ọ bun gbe vbe egbe ima. Ọ si ẹre imẹ yo, I ra ye ọgho mwẹ guan, I ra ye egbe mwẹ guan, iran wẹ boy na u yo, ọ u ọnọna. U ma understand, a mẹ ke na na gue. But understanding ni na rrọọ, eva họn ẹn. Ọ ke wu uwa vbe ọdafẹn wẹ gui, wẹ do mu efun kpa, u ya tie iye uẹ, iye ghe emwi ne ima na wa ru mwẹ re. Iye uẹ rre evba vbe emwi ni sunu. Wẹ ma wẹ te uwẹ ya si ẹzọ tan. Ẹzọ ni do tan, iye uwẹ da wo ne uwẹ wẹ ne ọ ya ghe family Edibọẹ. Ọ etuẹn da wo ne uwẹ ne iran ya ghe family Edibọẹ, ọ ne iran ya ghe Edibọẹ himself. Ọnii eke ne uwa suppose ne uwa ghe. Ẹzọ gha rrọọ, a ma wẹ a gui, akọnmwa mwẹ na ye gui. U ma understand mwẹ na, but iran ye gui. La baba, I ma fian mwẹ ye unu. I wa rhie etẹn kherhe, ne epa, wẹ guan nẹ, ne a vbe rhie ẹghẹ ne epa, ne erha ima vbe guan, avbe ima wẹ, erha ima guan, wẹ rhie gift nẹ. Great Edo to the world, ma wẹ saga, ghe ba sẹ na rhie ne ima on the 18. A rhie ba sẹ ne ima with eni ima na. Eni ni ne wa ghe Great Edo to the world, ọmwa ọkpa ma ghi yan ẹn. A ma ka vbe ya register any association, a ma vbe ya ru meeting. E government Edo, a rhie ba sẹ ne ima. Ebe na rhie ba sẹ ne ima, ẹre na khin. A place ye ma, we are not meeting, we are movement. Wa vbe ba sẹ ima na rhie ladian, a place ye ma na na. Ima gu ọba do aro do yi, a government a ghi rẹn ma. With a name na, ọmwa nọkpa ẹ ti vbe gbe ibiọ evba dia na vba dia vbe. This Great Edo to the world, great, u ma gha gba nẹ do, ima register. We are just 1 month and 2 days. Eba sọghe ima, ima place. We have certificate for the government, for the governor of Edo State. We have everything. We are not playing. And nobody should rubbish our name. In odẹ ne ọ ma khẹke, ọ sẹ na do rinmwian uwa ban wẹ ne uwa bẹghe. It was a temptation. I believe it can never happen again. Emwi ne ọ khẹ iran ni iran ta, eba sọghe ima. Ne ọ ba vbe Ẹdo ya yi ima ro, ẹre na khin wẹ Great Edo to the world. Emwi na rẹn government, the federal Nigeria, a rẹn ọnrẹn, ya sẹ gba Abuja, vbe ima mwẹ ba sẹ. Ma wẹ saga, lahọ, ẹ a do a talọ, wẹ ne ọ talọ, u mwẹ emwi ọkpa ne uwa ya gu ọmwa khọn, ma gu ọmwa khọn, ne u de ena place ẹre, ne uwa ghẹ, ne uwa carry on, ẹmwẹ ne uwa ta, avbe enogie, vbe a rhie your Great Edo to the world. A certificate ima vbe ya, ima mwẹ ọnrẹn. Maybe ima place ẹre, ima mwẹ emwi ya. We are not joking. Edo to the world now, so why represent? Yes, wa tọ ye enogie. Ima ru iyobọ ne egbe, u bẹghe maybe ima kpa na biẹ ne odẹ nian. Ẹna, ma na transfer usugi igho. Ma na transfer instantly. Then wa kha wẹ a marriage, a party o, anything, Emila vbe izẹ, ima wa mu nuẹn. Emila na ye obọ biẹ ọghe one point something, a wa mu nuẹn. Instant, a vbe waste time. U must rhie invitation ma within 3 months. Iwu wa ru party, a wa grant ẹre, owa wa grant any party, vbene ọmwa wa biẹ nẹ, ọ biẹ ẹre na. Ẹdẹrẹ ẹdẹrẹ ọnii, a wa rhie igho gie instantly. So that means you have to be a member before you. But you must be a member. So that's for me. Why club is a committee of friends. You do for me, I do for you. Iwu wa kpa kan, ọ rhie that benefit. Yeah, it's a committee of friends, you know. Committee of friends ni khin, because of go to the world. Is that you, uwẹ, tu khian wẹ sẹ ni, a rhie gie emwa vbe, ẹhọn ni lugha. Ma vbe ru na ma vbe. Mama, wa dey interested, u inbox yẹn. Wa dey interested, iwa ni wa en wa we vbọ. Ima wi obọ ne egbe, ọmwa gha biẹ o anything. Ma re, ma ye obito, ima wi obọ ne egbe, wa han we party, uti ma, as far as member hin. Emila vbe ẹkpo izẹ ma viọ guẹ, vbene mẹ bi ma biẹ ẹtin nian, a wẹ nọ khẹke nẹ nẹ, ọ vbe aghọghọ, erriọ ọ vbe sẹ uwẹ gbe ọse mẹ gbe. Ẹ ma wẹ ma. Be a member. Wa nọ, u DM mwẹ, ma i guan. Just, ọ ma cost emwi rhọkpa. You understand? Just DM me, wa interested, a gu wẹ guan. Ne u de nọ, I do a sunu. Kọrọ ne iran do, ni bun bẹghe iran to, iran do a jack ima. Ma ghi guan, ma do bẹghe temptation to do rre egbe. Ọ sẹ ma ne mu ma ya wẹ, ma gbe vbe okhian ko, ghe certificate ima. Ma rẹn certificate nọ rọ, bi na ghi ma rẹn certificate rre ma. Wa wẹ ni wa, ẹ ti vbe flash ẹre vbe kherhe, iran bẹghe wẹ, we are not playing, we are not joking. Epa, u show ẹre nẹ, ọsẹ, ọsẹ, let's continue. Wa ya ta, wa khian ro, avbe enogie, wa carry on. Ene Epa Joe, Epa Joe ọ ghi sẹ egbe. Okay, Epa, Daddy, mu ẹhin green screen rre, mu ẹhin green screen. Ẹ ya mu ẹna, ẹ ya mu ẹna. Lizzy, Lizzy. Mommy, come on, me, brother. Lizzy, Mommy, sorry. Mommy, wa rre emwa na, wa tama epa, u rre emwa na, u ma ti tama epa na, mu ẹhin green screen rre. Mommy, mommy, u bẹghe Lizzy, Lizzy na si miẹn ye jungle. Mommy Jeje, ma sẹ wẹ a, ma sẹ igbe love, igbe love, igbe love. Mẹ wẹ boyfriend rẹ. U bẹghe, a gbe love. Na ni ma Mommy, wẹ order for her line. Very ma, na la travel so ma gbe love. Ma ghi de na. Okay, wẹ wa gbe love. In Nigeria, ẹ jọ ya subscribe, iye mẹ, VV Love. Wala, na rhie, na gbele gift ne epa. Ne u de epa na place eba ne epa bẹghe wẹ, we have gone far. 'Cause ẹ do yẹ ke subscribe rre. La, avbe enogie na viẹ gift. Epa President, Mister President. Dọmọ o. Dọmọ, sir. Epa dọmọ o. Vbe gbuẹ. Epa gu ima rre evba, wa tọ kpẹẹ, sir. Network is bad. It is showing network ọghẹ nọ. Ọ si zẹ. Network ọghẹ nọ. Oh my God. Network ọghẹ nọ. Mister President. Mister President. Network ọghẹ wa nọ. Network epa ye vbe nọ. Okay, Mister Kitin, la wa khian wẹ wa ka guan sẹ epa rre na ọ guan, wa khian. Network ọghẹ nọ. Hello? Epa guan nẹ na, ena ni ẹghẹ clear nẹ. Epa dọmọ. Wa ọnrẹn a? Ma ọnrẹn. Daddy. Okay. Dọmọ. Wa ya wa bota o. Dọmọ, sir. Daddy. Ehọ, imobọ mwẹ emwi ne ọ mu gbe ne a ta, ẹghẹ na da la emwa na ban, I gha rre call. But ikpọnmwẹ ọtẹn mwẹ ghẹ, ọtẹn mwẹ Clinton. Ẹmwẹ ne u ta wẹ sẹ uwẹ sẹ. Etuẹ, etuẹ baba, iyaro yo. Ẹghẹ ne ima vbe ye ima dee gelegele, a rhie obọ ni egbe. Ẹmwẹ ne uwẹ mwẹ otu a ta ni, ọnii vbe ọghọ ni, I mu ọnii gọmwa. Ọghe imiẹn vbe guan kan wẹ ẹvbo ebo, obọ ne ima vbe dia ghe Nigeria. Ẹmwata ne uwẹ mwẹ ma wo na ta, ẹkẹ ne ẹmwata ye. Eke ne wa ta ye, avbe iye mwẹ na rhie gift ne epa, wa la, wa support epa, Nigeria ke call rre, ọ ma easy, wa tọ. Wa ta ye, a i ti mẹ yọ. Gelegele. Emwa wan dee, ẹvbo ima na ni ima ye vbe edian na, otọ Nigeria, ẹ i re ọ gha ye. Ẹmwata ni khin. A vbe ye ẹghẹ nẹdẹ, emwa kere igho gie ẹvbo ebo ne iran ya ye school. Ọnii vbe ẹghẹ nii. Vbe ima vbe wan dee, ma vbe miẹn ẹghẹ nii, avbe iye ima gha wẹẹ, evbare ọ wẹ rre evba ni, wa muẹn ye rre ne uwa ya iga ya rua evba. Ne a ghi ye na, wa gia danmwẹ. Ẹkpe khin igho, igho biẹ ye ẹkpe vbe do kha, ọ vbe so kha sẹ izẹ. Ẹvbo na ne ima ye na, Osanobua ma i gui na ne ọ ye obọ kan iran rriọ, iran gbe aro gbe iyeke. Ẹvbo ima na vbene ọ ye, because vbene ima ya live emwa na, ọ lugha vbene uwa live ẹvbo ebo odọ nii. Ebo ma mwẹ life, ọ vbe ebo ya mwẹ emwi iran ẹvbo odọ. Ebo ma ho ne emwi wegbe ne ọmwa rhọkpa rhọkpa. Ẹvbo na ni imẹ ye na nian, ọ ma gha, Osa ma wa wu emianmwẹ. Ọ ma khuọnmwi ne ọ mu a rrie hospital ọghe government. Igho ne uwẹ a zẹ mwa vbe ibiri. Avbe khama u ma rhie igho ye otọ na, a zẹ yu ẹre, ka ya pay igho na nẹ, ya vbọ na nẹ. Gelegele u ma gele wẹ iran zẹ yu ẹre. Ẹvbo ebo odọ mẹ, ọ sẹ dọ, ọmwa a khuọnmwi, iran ka gba ọghọmwa ni nẹ. Kakabọ. Otọ Nigeria, ọ kẹkẹ ne ọ te a ya. Hospital government, ọ do, igho ne uwẹ a zẹ egbe wọ ẹre fua. Wa, u rush ọmwa nọ sua, ne iye erha mwẹ, emwi bi ma vbe erha ima ni kpa ya, a wẹ ne iran ya ru make example. U mu iran rre vbe iran ghe evba ni, a lele, a zẹ eboga. A zẹ yọ, vbene ọ te khẹke, ẹ i re ọ gha ye vbe ẹghẹ ni, ma wan dẹ, ẹ gha li vbe ẹghẹ ni, a miẹn, iran tie, emwi ne ebo tie free health care, vbe ya vbe ẹghẹ ni, free education, erriọ ye vbe ẹvbo na na, ẹ i re ọ ye. Ẹkpo izẹ 100 and something. Ọmwa ne minimum wage, minimum wage 70,000 naira. Ọmwa ni, ọmwa emọ ne ọ zighe school na, ọ gha sighe owa, ọ rhie evbare, ọ rhie ne emọ, ọ rhie ne amwẹ, vbọ ni a khian gba. Okay. A wẹ uwa ni kpa gha rrie ẹvbo ebo, do khian emwi bi ima ra etẹn, do khian mẹ vbe obọ a i dima ni bun. A miẹn emwi ne I ye rhie ukpọn. Mẹ ba ẹre, ẹmwata ma wẹ ne ta ni rhie egbe mwẹ ba ẹre, ne iran wẹ te biẹ ẹvbo ọkpa. Obọ a dima ni bun. Wa tọ kpẹ. Wa ni rre ẹbọ zẹ wẹ ẹdẹ nẹ, a wẹ erha vbe iye, erha vbe iye mwẹ rre flat, ọ rre duplex, do uwa ma ye ebo ni ghẹ ẹre, ne iran te mu egbe ye iran ne igho iran mwẹ ghe obọ a i do ghi ima. Okay. God bless you. Ẹvbo ebo na, wa ni rre ẹvbo ebo na. Ẹ do sọfin yọ. Owa kpa ẹdẹ na na, a te ke owẹ uri vbe Ẹdo na, a miẹn odẹ igbe ọ ya yan ye nẹ, ne emwa ni rre ẹvbo ebo ye. U miẹn odẹ arhuẹn eva, arhuẹn enẹ, eha ne ọ rre evba. Wa ni rre ẹvbo ebo, ọ vbe rhie igho gie emwi bi ima, ukiuki, iye miẹn ọna, baba miẹn ọna. De ẹre ọ vberriọ, ọ kpẹ na miẹn emwi ne I ye gue. Wa ni rre odọ, imẹ ye rhunmwuda uwa, uwa mu sẹ vbene uwa ro. Ẹvbo na, ẹ to ghe ma wa, ẹvbo na ya gbe aro gbe eke. Eya rre evba, ọ ma kan iran dẹ ma ne ma sisi rrọọ, ọ ghi iran ikpia iran ne iran rẹn. Ẹ iran rẹn, they are only after their own pocket, their own selfish interest. Iran ma care about the masses. Ẹghẹ ne ima i enjoy emwi na tie, emwi na na sẹ ẹghẹ, A wẹ ẹghẹ NPN vbe UPN. There is what we call party manifesto vbe ẹghẹ ni. A ya wẹ wẹ ghe, wa zẹ ikpo ghe emwi ne party mwẹ na ghe ne ima khian ru. Ẹghẹ ni a li UPN gha nọ sha gha rrie NPN. But manifesto ọghe UPN ni Awolowo mu rre, ọ na lele ẹvbo te Benue State. Free education, free healthcare. Ọ viọ ebe na property of Benue State government, not for sale. Ẹ i ma ya lo vbe ẹghẹ ni. Ẹghẹ ni ma rre school, a viọ ikpakpu rre, a mu evbare, a wẹ evbare, a le evbare, a viọ, a mu ne ima ne ima mu a rrie owa. Ima rrie evbare vbe school ẹghẹ ni. Ne a ghi ye na nian, ovbi ọkhan kherhe ọmọmọ na bẹghe ne uwu ne ọ ye nursery school, igho ne uwa zẹ, ọ sẹ igho na, na zẹ university vbe ẹghẹ nẹdẹ. Ẹkpe nian is about 200 and something. Adọbọ vbe jẹ ladian, ẹ miẹn iwinna. Thank you for the gift. Thank you for the gift. Wa ya wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. God bless you. It's 200 and something. Na gha sẹ ẹkpo isẹ. Minimum wage cannot buy a bag of rice. A minimum wage cannot buy a bag of rice. Ẹvbo ni khian, emwi ne ọ de yọ ni khian. Thank you, thank you. Boss D. Ẹvbo otọ ni ma rre mwẹ ne Osanobua ya wu ima. Ọ ya wu ima. Now 1,000 plus, ẹvbo otọ. E gas na wa vbe kha wẹ, a mwẹ emwi na ya ru ta flẹ kua. Wẹ ya de 1 kg vbe gas na. Is 1,000 plus per kg. Ma suẹn ne ọ ga wa tọ, baba. Ẹghẹ ni wa mwẹ 1,600 something, I can still remember, 1,300 something, 1,600 something, u fill 5 kg. But now you cannot try it. U danmwẹ, imọto khian ọvbehe. Igai kẹkan ni ma, igai, ẹkpo igai na, wẹ ne iran nẹ ni igho nọ khin ẹkpo igai. Na ya nọ, ẹ i igho owa ne ọ ra ẹre kha, vbe ọmwa wẹ a mu owa, igho ne uwa ye owa. Ma suẹn ne ọ ga. Erriọ ma ka ye, ẹrriọ gha ye. Emwa ni, wẹ ghe emwa ni rre ukpo na nia, iran na ni rre ukpo na, vbe iran ye school ẹghẹ ni. Ma suẹn ne ọ ga, wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ baba. Iran na vbe rre ukpo na, ni kha yan ima na. Iran eso ye rrọọ ni ma vbọ ni mwẹ, wa mwẹ giẹgiẹ ma sisi vbọ o. Iran rrọọ, sokpan eni a wẹ ne iran wẹ, avbe emwa dan ni rrọọ iran nian, ne iran block iran, ne ẹ gba ẹre gia. Iran na ni rre ni kha yan ima na, vbe iran wan dee, vbe iran rre school, vbene iran ya la school, erriọ iran ya mu iwinna khian, erriọ iran rhie imọto ne iran ne iran fi. Ọghe. But na ghi ye iran nian, e graduate, wẹ wẹ graduate na dia vbe school kpokpo a. And na the government do ya khama wẹ wẹ wa ghẹ mudia khẹ white collar job. E graduate, ọmwa ne ọ wa graduate, ọ ye school ladian, ẹ miẹn iwinna. Ọ wẹ ọ ya gualọ ovbi business ọ khian vbe so wẹ POSCC. E graduate, eso fi moto, fi machine, e bike. Ẹ i rriọ gha ye vbe ẹghẹ. Ẹmwata nuẹn mwẹ, wa ni rre ẹvbo Osa fiangbe vbe uwa, egbe igue ma ni buan ya ye, igue. Wa do rhie erha rrie iyerriẹ etẹn ni sẹ rrie. Ẹvbo ebo ne uwa ye ne ọ ma sẹ ne ọ rrọọ, a gha ku uwa ba. Ọmọ ne ọ rrọọ wa miẹn, wa miẹn igbe, wa miẹn imu ne ọ rrọọ. Isẹ. Vbe uwa. Ọ gha ba fẹ. Vbe uwa, e baba vbe iye, iran te vbe a ye ukpọn, a wẹ ke gia wẹ vbe ya de lace na, wẹ ya jọ, wẹ vbe ya de ibata na, uwa nọ, wa ni rre odọ nọ, owa ọkpa rrọọ vbe ẹvbo na nian. Ọlọghọ, a wẹ ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo ẹre evba. Ọlọghọ, ọ si ẹre nian, vbene imẹ ye te wẹ ma wa o, wa ni wa rre ebe ile erhunmwu uwa. Emwi etin ima ni vbe kpa la egbe ni vbe ya. Iran i la egbe, iran i la egbe desert, iran ya lẹzẹ ni, ẹ i vbe ivbi ẹre, vbene ẹvbo na ghi ma ghi kha ẹre nọ, ivbi ẹre ya la egbe, ovbi a ghi ru. Wẹ kherha ye ameve, wẹ khian etẹn mwẹ ameve, ẹ ni bu ya la egbe na mẹ eso yo iran ma ghi rre. Devil ma ivbi ẹre na la egbe a. Ẹ ma. Wa gia ta ẹmwata ne ọ rrọọ. This country wasn't like this before. Ẹ do gha ye ekhue mu, iran ni ga mu a ghe billions of hard currency ọ rre owa iran. Unu ima khin vbe Nigeria. 100 and something or 100 something million or 200, I don't know. You can get the figure. Ọmwa rhọkpa mwẹ 200 and something billion, ọ mwẹ vbe owa ẹre, hard currency, ọ rre owa ẹre, igho ne ọ ma khuan, igho ọghe ra ghi ya, ọghe ra ghi ye, ighi ima ne Nigeria. Princess. Wẹ ni ima. No, let's be factual. We need to say the truth. Vbene imẹ ya ti rhie evbare gba vbe ẹdẹ, emwa eso wa rre ẹvbo na vbe ẹnrẹn na, evbare ọke mẹ evbare dẹ ọbakua. Kakabọ. Okpia wa rrọọ, ikpia eso wa, mẹ miẹn ẹzọ na wa talọ khian, wa, ẹ to gha mwẹ mwẹ, iye ne ọ mu, ọ ma rẹn vbene ọ khian vbe agbọn ẹre. Emu a vbe rre owa, vbe a rhie evbare, vbe a vbọ na ẹre. Igho wa ma ya. Joy, Milano base, wa tọ ye nogie. That's a fact. Ivbi ukpo vbe gba ẹre na, wa ni rre ẹvbo ebo so, wa na gie uhunmwu rre wẹ, ẹo na rhie evbare ne emwa eso, wa izẹ o na viọ ne emwa eso, irọba izẹ eha nọ, evba na viọ ne tomato ne iran ya rhie evbare. Iyobọ ne uwa ni bun ẹre ne kherhe. Please, let's power tap. Please, na power tap. Wa tọ baba. De ẹre vberriọ ni, vbe ọ gha ye? Wa tọ kpẹ sa. Vbe ọ gha ye? Ẹmwata nuẹn, ma wẹ na te every man, ọ ghi a compare, ghi a compare. A ya compare ẹvbo ebo. Ẹhẹn. Cause life na live ẹvbo ebo, ọ wa lugha. Ebo ẹ o. Osanobua, ọkpẹ ne iran kpa, iran kpa nọ kpẹre. Ne ọ ya danmwẹ emwi ima na ni ma ni wẹ iran gba ọghe ima ne iran kha yan ima na, iran ye ẹvbo ebo odẹ, iran bẹghe vbene iran ru emwi ye ẹvbo odẹ nii. Vbọzẹ ne a na lu ẹmwẹ emwa? Ekhẹ si iran ya wẹ, ekhẹ dan. A wẹ vbe dian. Vbene ọta ọkpa, ẹ Clinton ta eva. Ivbi iran ya rre ẹvbo ebo odẹ, ẹvbo ebo ivbi iran na ye school. Ẹvbo ebo. Iran ma si ivbi iran ye Nigeria, ne ivbi iran ye vbe Nigeria. Hospital ni ma ye vbe dian, iran ye odọ ni iran na, wẹ ne iran to, wẹ ne iran ghẹ ye, wẹ ne iran vbe hospital ni ma na, ne iran vbe ye emwa na, na treat iran mwa. Ẹvbo ebo iran lẹ yo. Wa tọ, the Azegbemi one of the universe, mẹ nọ. Guan wa, guan wẹ na mu ore na sọ, ẹ o. A guan ta, ma guan ta, wẹ ma ta, wa ta. See you, Flow One. Ẹmwata, ẹmwata, my brother, you are blessed. So, ọnii wa rhie te, a ye ẹvbo na ghe emwi ọkpa na rrọọ na ra wẹ a wẹ emwa na nian, ne a ta o, ne a wẹ okay, a wẹ dian, ma, ẹhẹn, vbene odọ ni ya wẹ, wa rhie ẹvbo ọrre, ẹhẹn, u sẹtin khian vbene ọ khọn wẹ, a miẹn ne ọ khama wẹ oko, ebe wẹ vbo, ne u ya rre ẹvbo na, because, ẹhẹn, ọ fọ ni evba ni, but ọ ghe evbare, obọ de emwa. Obọ de ivbi agbọn ẹvbo na. Wẹ a finish school vbe emwa na, my brother. Wẹ ne uwẹ ya finish school, erha iwinna ya khẹ wẹ. All right. All right. Wa dọmọ o. Wa bu otọ. Ọghe ma ya ghẹ, graduate ivbi ẹrrẹ iran ye school, erha iran i khin erha kherhe ne iran ya ye school, a i ladian. A i miẹn iwinna, a i miẹn nọkpa rọkpa. A i miẹn iwinna. Okay, a wẹ country ni ma, vbe ọ ya ma ẹ? Ẹ ma, ma, evba ni ma o. Ẹmwẹ ọkpa ni mẹ, erhunmwu mẹ khian na wẹ Osanobua lahọ. Efero nọ rẹn Josẹf, ne Osanobua rhie ẹre gie ima vbe eni Jesu. Ne eya mwẹ na fi wẹ ne ọ ma. Mummy. Ọnii ọkpa erhunmwu khian na. Ene wa. Mummy bẹghe wẹ o, wa tọ. Ọna ọnii wa rhie te ẹkpẹn, wa ya wẹ ẹse. Wa tọ kpẹ sa. Great Edo to the world. Great Edo to the world, Okpẹranke. Great. Ughẹ khian ne ọ zagha otu. Isẹ baba. Isi otu na koko nẹ. Otu na khian mayọ mayọ. Isẹ baba. Iyobọ ne uwa ro ni ivbi agbọn ne uwa vbe ru ne egbe ni, ẹtin ghi fu uwa yeye. Ẹkpo ne uwa na miẹn igho ni, ẹ i ghi dibun vuọnvuọn khian vuọn yọ. Isẹ baba. Uwa dia ẹre, eni wan wa, wa ya bota o. Okay. You are blessed, bro. God bless you. Ọna, ọna, Ido gbe. Ọna, brother nọ wẹ film Ẹdo ni. Mẹ ta na mẹ a introduce na, baba, mẹ introduce baba la, no one. Okay. Ọna, because mẹ ghi rẹn si, na wẹ ma na khian te kha ma nọ wẹ film Ẹdo. Ni wẹ gbe mu baba ye screen. Ọna, eri ma nọ wẹ film are. The president of Ehan all over the world. Ebẹghe ẹre nẹ, ebẹghe ẹre nẹ. Ọ sẹ ebasẹ ne government rhie ne ima ban. Zẹ vbe ima suẹn otu na, baba mudia ke ima. And the government vbe rhie ebasẹ ne ima nẹ wẹ, eni na ne ima khuẹn nẹ, ẹ te ima ya rrie ovan vbe TikTok. All over the world, ima yan eni ni. Ma ruọ, ma gua fian egbe, ọ sẹ na uda rhie ebasẹ wẹ, e government rhie ebasẹ ne ima nẹ. Ọba vbe evba otu na nẹ wẹ, Great Edo to the world, ma ghi, ma yan ẹn. Ma vbe uwẹ, ivbi members ma, ma yan eni na. Ima a ghẹ from Abuja dee, ẹmwẹ ọ rhunmwuda erha mwẹ na rre ba sẹ ni ladian. I wẹ ne I na na agbọn ghe mẹ emwi ghi khuẹn nẹ. Ma ni yan tu na, ma yan nini. Anybody ne ọ ghi lu ẹre, ọ rẹn boost ima. Wa wẹ sẹ, erha ima na khin, Mister Crazy Baba, to erha ima, Ẹdọke guanrre. Ọgbẹrake. That's good. Wẹ sẹ, eni wan, ugbẹn vbe I tọ ni, Akuniye, wa tọ. Vbene imẹ ye, irẹn ọmwa ne ọ te egbe mu. Wa tọ kpẹẹ sa. Wa kha wẹ president ọghe president ọghe wẹ ẹ o, mẹ egbe ọmwa vberriọ ne I te egbe mu. Baba, irẹn sa, irẹn sa. Ne Ẹdo a ma, Oselo a ma, imẹ ye, a i la wo iro ne ọ ma, ne a ya gu Ọba dọlọ do, a gha zọ ẹre ne ọ ma. Wa tọ kpẹẹ sa. Vbene imẹ vbe ye na, egbe a vbe miẹn ọmwa, a vbe miẹn ọmwa ne ọ wẹ ovbi iran mwẹ emwi ne ọ ru irẹn ẹre, erriọ na wa la, ọ gha rrọọ vbene wa vbe gie imẹ vbe rẹn. Ao, baba, a te sunu, ma vbe, ọ ke sunu, mẹ vbe tu wẹ nẹ wẹ, baba, ivbi iran ma gbe, iran ma gbe, iran ma gbe. I vbe la sẹ vbe gie uwa, I ka vbe ta emwa na vbe la. Ọmwa gha ru emwi, ọmwa na ru emwi, unu ra gha vbiẹ ẹdẹ ne ovbi erha vbe iye ma khin. A wẹ na ta kivbi eta, kivbi esa, kivbi ahunmwu ne ọkpa ma ya khin. Ọmwa gha ru emwi, ẹgbẹe ladian vbe ako ne ima ke guan na, a ko ta ẹvbo owa. Wa tọ kpẹre. Na miẹn wẹ, eghọn ọghọ ne ọ khẹke, iran mu ẹre ye ima egbe. Wa ovbi Ẹdo, ọmwa ne ọ rẹn ne egbe okhin, ẹvbo ne ọ rẹn ne egbe okhin. Iran ma kun ni ye. I ka ta vbe ẹdẹrriọ, a rhe miẹn wẹ ibo zẹghẹ ima khin vbe otọ Nigeria. Otiti ọghe ima, ọ sẹ ọbiọlọ otọ agbọn hia nẹ. Ọmwa ne ọ ma rẹn eke na, emwi na tie Benin Kingdom, ebo ẹvbo ebo ne uwa iran emwi na tie Benin Kingdom. Okha ghi nọ ọ la yaga. Katekate ọghe erha ima vbe Ovuramẹ. Ọ wẹ Ovuramẹ ne ọ gba ẹse, eke na ni ghe ni la ghe. Otiti Ẹdo, ọ sẹ ọbiọlọ otọ agbọn hia. Wa la wowo, na viọ ibiọkpa, na viọ ibiọkpa ye urho ma, na gbegbe rre ladian, wa la wowo. Ọna ibude ikpẹn ni oni wa ye ne uwa, wa wẹ ẹse. Wa ni rre ẹvbo ebo na, wa rhie ẹtin ne ima ne ima ya wẹ Ikueta, Ikuare, Ikuimamase ne ima do. Wa na nọ, irẹn ni bun rrọọ vbe owa mwa, sokpan wa na. Vbe a mu yọ? Iran fian ban. Mẹ ni mẹ te mẹ kpobọ ne pa. Iye la emwa na rre iye. Imẹ mẹ kpobọ ne pa. Obọ mwẹ na. Ide mẹ mu lẹ. Okay. Alle quattro mesi vai riposo. Ah, ok, dimmi, ok, va bene. Avbe iye, avbe ọtẹn ima, avbe iye ima ni rre, wa tọ kpẹre, Mummy Desire, la vbe to wa, wa bokhian, then, si ava wa, Mummy Desire, are you with us? Wa ya bota o, tura mwẹ tu ye mwẹ. Ọkada. Wa tọ ye no gi. Bebe nẹgẹ kha o. Wa tọ. Great Edo to the world. Great. Our big mommy, David Love, ebe iyima, no, happy birthday, ma ye fo. Mommy Lizzie, bota o. Ọle daddy vbe mommy, wa rre guẹ o. Wa tọ. Sister Princess, kọ ye no gi. Thank you. Ma ka bọ tua vbe iyima, wa bokhian. Boss D. Wa tọ baba, ebe Boss D vbe odunmwu Boss D, a ye te uwa ya wa dare na, wa tọ. Boss D ni, wa tọ Boss D, ẹguae tuọ. Topic na nian, avbe iye ima, wa khan conclude ẹre, wa ye rhie te, erha ima vbe guan yọ nẹ, 'cause ọ wẹ ẹghẹ ẹkpo nẹ dẹdẹ, ọ wẹ ẹre na ke sunu. Okpia vbe iyobọ ne okhuo, okhuo vbe iyobọ ne okpia, a assist egbe. And the topic na ma ya suẹn sin, topic na wa gele tough vbe otọ. I think, avbe iye ima, wa na avbe iye ima wa ye guan yọ. Ọ erha ima Clinton. Erha ima Clinton wẹ guan yọ so that avbe iye ima rhie te. De nu ka e bros. Ẹzọ ne ma ka ye mu de ọghe iyobọ ne ọ khẹke ne okpia sister okhuo, ne uwa sister okpia. Zẹvbe ọdọ mwa mwẹ, ọghe ọdọ mwa mwẹ ma guan kan. Boyfriend and girlfriend, vbe fọn bẹghe a vẹghe a vbe lẹ iran na. Okay, Mr. Wonder, I see you. God bless you. Just give me 2 minutes, Baba. Uwẹ guan ya Osa. Ma ka vbe, a ka vbe ta nẹ sin. Iwẹ, ẹmwata ne ọ rrọọ is, Epa mu mwẹ tuorre na ne u mu Mr. Wonder vbe odọ. Oh, mommy, wa tọ, oh, iye mwẹ desire, iye. I believe ẹgbe. Mr. Day, be like say you get a big contribution. Dẹrọ nẹ na mọta vbe rre, abi wa ghẹ, Mr. Wonder ka rre nẹ.